mga toxins, no, paagi sa paghapin sa intestinal wall sa good hindi ma-reabsorb ang toxin kag ginupdan ini sang vitamin D3 nga nagapa-enhance ang ability sang imo mga macrophage, no, manghimo sang toxin sa lawas. So ang toxin sa lawas dapat hindi magtiner sa lawas. Dapat hindi gidya. Dapat hindi magwa. Amo na nga ginbutang kita sang Dios sang mga detoxifying organs kagay sang atay, no, kidney, para mabuligan nato ng aton nga mga detoxifying organs, so kinahanglan naka D3 bio kita kada adlaw. Dapat D3 bio gid kay ang D3 bio makabulig sa pag-maintain sang healthy nga kidneys. Ginahilway sang monolaurin nga yara sa D3 bio ang imo nga urinary tract sa mga kagaw nga nagakos ang UTI nga kung pabayan pwede magsaka sa kidneys kag mahulog sa pyelonephritis. Ang may simptoma nga pagpanalakit sang likod, sa idalom lang sa imo nga mga ribs, kag sa groin area sa mga lalaki, or ang imo nga pantog. Ini man ang posible nga rason nga naga-urinary incontinence ka. Bangod pati ang imo nga urinary bladder, nagluya na ka-infected na sang bakterya. Pero kung naka D3 bio ka adlaw-adlaw, ano pa ang tsansa sa mga bakterya nga makahalit sa imo nga urinary tract? Ang D3 bio puno sang medium chain triglycerides nga ginapakusog pagid sang imo nga atay paagi sa paghimo sini sa monolaurin nga nagapangguba kag nagapangtunaw sang panit sang bakterya. Amo ni ang rason nga ginakabig naton ang D3 bio, Sir GP, Sir Kevin, nga antibacterial kag antiviral specialist. Ini nga mga benepisyo ang ginpamatud-an sa mga dalubhasa sa patag sang sinsya paagi sa paghimo sa mga research kag studies. Kag ini ang pamatuod kung ano ka epektibo ang D3 bio. Kung ang problema mo kagaw ba, punjay ba, sa mga bitukon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon kag patyon sang D3 bio. Dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid kag monolaurin. D3 bio lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw para adlaw-adlaw man ginapatay mo ang mga kagaw virus nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ay iyong mababatid. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa K5 News FM Iloilo, las 11:05 na, Saga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Problema. Salamat. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga ka-K5. Welcome na sa ato niya pagpangalagad sa subong edisyon sang 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Kamusta na? Welcome na sa ato niya pagpangalagad subong edisyon na subong adlaw Martes. Pizza 7 na sa bulan sang Enero. Live na live. Aton sininga pagpangalagad subong sininga udto. 11 Mbps. Kumusta dirang aton mga kauturan ha? Aton sininga mga tagpalmati, mga soki sang K5 News FM Iloilo. Panyaga na, igma ron. Tagpalanyaga na mga ka-K5 ha? Sa wala pa kapanyaga. Tigang ron. Para maka-igma ron ka mo dyan. Mga nakapanguna nga mga balita, mga ka-K5. Sunod nga simana niyo. Ang gun ban, ng nationwide gun ban. Kabahin sang security measure sang aton sining Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines. Para sa May 12, 2025 national and local election. 2025 NLA. Kasugod ini by January 12, 01. Sa Domingo na ang election period nakasugod. Pagsugod man sang election period para sa Mayo 2025 national kag local election na. Ang mag-impose ni amo ang Philippine National Police. Ang imposition sang gun ban nakatuyo nga ma-ensure ang peace and order. As the government nakapati nga makapahagan-hagan sa mga gun-related violence during sang upcoming election. Pero daw nakita naton bala na nag-issue kamo sang permit to carry firearms outside of residence. Naway kamo salig sa mga gun holders. Way ginitupa ning mga gun ban niya. Nag-issue pa kamo sang permit to carry firearms outside of residence. Katapusan i-suspend man lang ninyo. Tingin pa bayad nyo mga legitimate na mga gun holders. Hindi ko bago ka lang ni kabayad sang PTC4 nga daan subong mahal. Bayad ka sang permit to carry firearms outside of residence. Mahal. So i-suspend man lang iya ang ining gun ban nga ini. Suspend para lang niya sa mga legitimate.
kag may mga permit to carry firearms outside of residence. Ang mga tawo pa nga ginsaligan nyo, amo pang naduwa-duwaan nyo subong. Ining ganban, ipahapos lang niya. Tani sugod sang sugod January subong, why na tani PTC 4 anay eh. Hindi kay ginsukot yung pang tawo, katapusan isuspend nyo malang. Anong purpose na? Para malisen, mabinbinan ko no. Inaslo. Napariyola na nga nag-issue kasang permit to carry firearms outside of residence o PTC 4 sa mga legitimate nga mga gun holders na wala kamo salig. Why nyo ginasaligan ang inyo mga gin-isyuhan sang permit to carry firearms outside of residence? Why kamo salig? Dapat tanining may mga PTC-4, legitimate nga may pusel. As long nga may PTC-4 lang, may LTOP ka, may kwan ka, may license to possess firearms. May LTOP ikaw, may license to possess firearms. Kag may permit to carry firearms outside of residence. Dapat ya okay lang na tani. Nag-issue pa kamo PTC-4, katapusan i-suspend nyo. Napariyola na kamo nga way salig. Why nyo ginasaligan ang gin-issuehan nyo? How about iya sa mga criminals? How about iya sa mga sindikato? Mang ila posel, why sang LTOP, why sang permit to possess, why sang permit to carry firearms outside of residence? Sila ya pa gusto? Ang mga legitimate gun holders siya limitado. Baka muna man lang sila kung ka na lang naparistro pusil mo. Kung insindihon ginaton dagtanawon ang inyo nga gina-limit ang mga tao nga gin-otorisahan nyo. Ang mga tao nga ginsaligan nyo ay gin-isyuhan nyo mo sang PTC-4. Nagsubong amo pa ning mga tao nga istriktohon nyo. Daw suliaw, dapat ani i-review na ni isang kumilik ni kag pinpining mga ganban nga nimo. Iti January 12 gasugod din hasta sa June 11, 2025. Kuana mo election period na mga kakipay mo no, hindi ginamanotisyahan kag may baluan naton ang mga komento sa mga legitimate owners kag registered nga mga pusil nga mo ina. Suno kay PNP Chief Director General Romel Marbel, nag-order siya sang intensified nga efforts batok sa mga private armed groups kag mga lost firearms in line with the initiative sa pag-ensure sang conduct sang peaceful kag orderly election sa sining atoy. Base sa Philippine National Police January to November 2024 nga data, ang mga kapulisan nakaristo sang 8,628 nga mga tawo sa pagbayular sang Firearms and Ammunition Regulation Act, ang Republic Act 10591. Ang Philippine National Police nagambal nga 2,033 ka mga violators ang naaristo sa Metro Manila. 979 sa Central Luzon kag 906 sa Central Visayas. Sunod naman niya sa mga kapulisan naka-recover sila isang kapin sa 25,240 ka mga lost firearms. Kalabanan sini sa Central Luzon o Central Visayas, 3,951 sa Western Visayas, 3,023 sa Metro Manila. Ang Philippine National Police likewise nag-reassigned sang kapin sa 1,308 ka mga police officers nga may mga relative sila nga nagapadalagan para sa Mayo 12 nga eleksyon. Ang Philippine National Police nagpahayag ang reassignments sa mga police officers na may mga blood ties o kung mga relatives ng mga kandidato. Ang normal nga practice sa PNP as a measure
sa pag-prevent sa pag-compromise sa sitwasyon during election. Ang reassignment of police officers were also done during sa mga eleksyon, barangay kag sangguniang kabataan eleksyon sadtong Mayo 2023. Malang na ati okay niya. Meaning may mga ganban ini ang gina-restrict nyo lang. Amo man yang mga tao, amo man yang mga responsable nga mga tao. Pero ang mga irresponsible, mga criminals, mga guns for hire, mga sindikato, ay nyo man gina-istrikto. O di kayo mo kita nga ikaw pa yung legitimate owners. Ginasunod mong kasuguan, ikaw pa yung ginalimit mo. Daw balingag blang nga klase desisyon eh. Kay kada eleksyon ganban. Ang ginaban mo ang mga licensed firearms. Pero mga unlicensed, unregistered firearms, ginedala nila. Kita mo sa mga nadakpan di, way maganit, di rin mapatag sa PNP ni kung pila ka porsyento di ang mga registered firearms. Nagyambal lang silang may nadakpan sila. Kaya intulin the people. Oras sa aton nga pagpangalagad las 11:17 na. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa Key 5 News FM Iloilo. Mga update naton karon sa hold up nga natabo didto bala sa Banwasang Pilar sa probinsya sang Capiz. Pangkuno to nagapakilala kuno nga pulis nga nagapatigayon sang ginatawag nga kwanto no nga naka checkpoint na dapat ang mga pulis dapat naka-proper uniform sa tion nga magpatigayon sa mga checkpoint subong ran checkpoint subong mo dapat na well lighted kung gabi masanag may subong may ngalan na nga pulis kung sino nga kuan mo ang officer sang Comelec kag ang chief of police may police patrol. Di ang ining natabo dito sa Banwasang Pilar sa probinsya sang Capiz. Isa naman sang mga ginatutukan subong sang Police Regional Office 6 bangod kay ti nalutsa no. Ati ambal diri sang Regional Director sang Police Regional Office 6 sa kay Brigadier General Jack Wangki na dapat nagasoksok sang hustong uniforme ang Philippine National Police. Dapat ang mga kapulisan well lighted kag sa lugar nga magpatigayon sang checkpoint ang dapat may kortesiya sa pagkatubang sa mga motorista o kon mga pasahero. Amo nang nambal nato nga plain view. Kung may mga checkpoint hindi pwede ang mga pulis nga mag-ukay sa sulod sa inyo salakyan unless nga may court order. Pwede nyo gina ma-insister. Abi, Kaki 5 Lawrence, no? Sakay kasi mo bago nga Mercedes-Benz poli ka to sa Capiz. Naglabay mo abi sa mga pututan kung narakas pasi may checkpoint. Dapat sina, kung aga, mambalang police good morning. Kung odto, good noon. Kung hapon, good afternoon. Kung gabi, good evening. Sir, routine lang checkpoint lang amo malang na, hindi pwede nga buksan ang tanan nga parte sang salakyan. Buksan mo lang gamay lang ang imo windshield. Kahit amo nang natawag nila nga plain view. Ang makita lang. Hindi pwede nga ukayon. Unless mo nang nambal naton, isa dira court order. Nga amo nang salakyan may order ang korte nga dapat makita ang unod sa salakyan. Kay may report kina no. Pero in the absence of court order or whatever ang kinamatarong sa tagiya sa salakyan aragid. Hindi pwede nga maukay ang sulod sang salakyan. Ang dapat ang kortesiya gid sang mga pulis nga nagapatigayon sang checkpoint sa isa ka area mga kakipay. Kag well lighted no kag naka-uniforme sang gusto sa mga pulis. At dapat nga may kortesiya na baluan nga ginadumilian sa mga kapulisan nga magsuksok sang athletic uniform
sa tion nga magpatikayon sila sang operation. Ining athletic uniform yan ang blue lang nga t-shirt ang may ngalan nga pulis. Ining pag gold up dito sang tatlo ka mga suspect na nagasuksok sang PNP athletic uniform sa mga empleyado sa isa ka beverage company dito sa barangay Santa Fe, Pilar, Banuas ang Pilar sa probinsya sang Capiz sa nagligad nga Domingo, January 5. Nakasakay sa pribado nga salakyan ang mga suspect kag sa highway nga ginparahan nilang salakyan sa diin nagasakay ang mga empleyado ang ginabalan nga nagapatikayon sila sang checkpoint kag may droga sa sulod sang ila salakyan kuno tamak mo na nag-operar man ang mga empleyado sang sining delivery sang soft drinks. Pero nagdeklarar sila sang hold up kag nataban sa mga nag-hold up ang kapin sa 3 million pesos. Intercept ang salakyan kang ginusar o kung nakita ang salakyan nga ginusar bilang getaway vehicle dito sa barangay Moroboro, Dingli, Iloilo. Kag may nadakpan na nga mga suspect. Check naton karon ang latest update naton nga koneksyon dito sa Banwa sang Pilar sa probinsya sang Capiz. Kag ang interview karon sa provincial director sang Capiz Provincial Office mga ka-K5 diri sa aton sini nga pagpangalagad subong sini nga udto. Ti kabay pa nga matagaan sang hustisya ni no. Ang kabay pang makita gid ang kamaturan sini. Iti ang tag-iya sa salakyan nagdinay ginahulam kuno sang ilahi mata. Damo ning mga kaso ni tubangon sa mga suspect ini no. Usurpation of authority kay nagamit sila sang uniform nga wise sa otoridad hindi sa pulis. Civilian sila nagsuksok sila sang uniform sa pulis kag nagpakuno-kuno nga pulis maluwas nga kon mapamatud-an nga silang nag-hold up pasakaan sila sa kaso nga robbery ag iban pa kung manakuhaan sila armas ti armas pagid illegal possession of firearms violation sang Republic Act 10591 ang aton sining firearms and ammunition law. Latest update naton subong kasi makuha naton ang signal karon dito sa Banwa sang Pilar sa probinsya sang Capiz. Oras sa aton nga pagpangalagad las 11:24 na. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang Klinika de Tribayo de antiviral kag antibacterial specialista. Para malikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon kag ubo, agtumar kita sang Klinika de Tribayo adlaw-adlaw. Iti ginapatay sang Klinika de Tribayo ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasite sa aton sining lawas. Bangod sang iya sining extra virgin coconut oil agin pamanan sang vitamin D3. Alawas sina ang D3 Bio mga ka-K5 kung makuha ikaw examination. May interview ka kay nag-aalam ka mo. O kung magtumar ka sa D3 Bio, nag-andar ang imos ni mga brain cells. Naga-active ang imos ni mga brain cells, but silingon nga nag-aalam ka. Kabalo ka kung anong ginapamangkot sa imo. At kabalo ka magsabat sa mga examination. Kag maluwas na kung naga-diet ka, gusto kang magniwang, magsiksik ka. Pero para nga way nagakaon, pero tikon naga-diet ka kag way kakaon kanon, kag pagkaon nagaluya ka. Pero kung magtumar ka sang D3 Bio, way kalakpat ka, way ka ginagutom, kay ginakabig nga extra energy ang D3 Bio. Nagapagsik ka, bisan way ka sang kinanan, kay naga-diet ka mo. Extra energy nimo ang D3 Bio kag maluwas na mga virus sini katulad sang dengue. O damo dengue subong no, report diri sa aton sa Iloilo, madamo sa mga kaso sang dengue sa gyapon. Naka-record ang Iloilo sang 11,855 ka mga dengue cases. Grabe no. 11,855 ka dengue cases, 33 ang napatay sang lagligad nga tuig sa dengue.
Di para malikawan naton ang dengue, makamamatay nga dengue, magtumar kita sang D3 Bio. Para malikawan naton ang dengue kung ka-star ka bala sa balahaon kang matubing nga lugar nga paborito balayan sang lamok. Taas palang imo hilanat nga may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rases nga nakatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kag patimaan basi na dengue ka. Gani magtumar ka sang D3 Bio. Kay ang D3 Bio mga kakipay, ang superfood supplement kag ginhimo sang extra virgin coconut oil kag paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo, pinaka-kusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ini ang paggamit o pag-usar sang ang vitamin K sang aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins agapugong sang sobra-sobra nga bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium. Nagabulig man proseso sa platelet aggregation, nagabulig man malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang ugsaran para di pagbalayan sang lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig sa sulod sang puluyan nga wala sang taklob. Ag magtumar sang D3 Bio adlaw-adlaw, ang superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo? Gusto mo ini magkadingge? Gusto mo ini magmasakit? Mag-D3 Bio ka. Adlaw-adlaw kag parisa naton sang Mighty C. Alkaline-based nga Mighty C. Pabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system. Ang mabaskog naton nga resistensya sa lawas para malayo kita sa balatian. Kayara man Mighty C syrup para sa mga kabataan. Mighty C kag D3 Bio mga di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada. Idulong sang Shopee o kung Lazada sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center mga ka-K5 diri sa Ilope Street kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Subong adlaw may libre nga consultation kag check-up. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Orby Street malapit sa public market sa Miagao, Iloilo. May libre man nga consultation kag check-up today. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. May libre man nga consultation kag check-up subong adlaw. Ag available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Salvacion Street, Pasig City mga kakipay. Ambal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Mas maayo nga magtumar ka sa mga food supplement ni Dr. Amiloy katulad sang D3 Bio, Mighty C kag DTX 500 para nga hindi ka magbalatian. Kay mahapos naton ma-prevent ang balatian pero mabudlay naton bulngon kung nagabalatian na kamo. Antes magbalatian, mag D3 Bio, mag Mighty C kag DTX 500 mga kakifay. Nakabalik kita dugay-dugay ha. Update nato nagikan sa Capiz Police Provincial Office direkta mismo dito sa Banwa sang Pilar, Capiz. Kamusta na itong mga nagkaladakpan ng mga suspect ng kalako na sila o kung todo deny. Nagbalik naton mga kakipay, standby na. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglao. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Relipiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagaya sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habiling kahandurawan. Kita, padayon nga mag-aupong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman. Ang pinakainit na mga balita na hanungod sa sitwasyon sang syudad sa kasadyahan kag ilabi na sa pagsambuwa sang 8 katribo sa Ati-Ati Drive Competition. K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage Enero 26, 2025 88.7 sa inyong mga radyo kag live sa aton official Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage. Iloilo, viva Señor Santo Niño, alabera, Iloilo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang oras alas 11:41 na. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Ara na si ka-K5 Jobert Lagos ang radyo Tagbuanay. K5 News FM dito sa Pilar Capiz, no? Iti ato dito natabo ang hold up. Nagpakilala nga mga polis niyo, ang 3 ka mga tao ti kumusta subong. Ay daw may gina-interrogate to kayo na. Ano nag-ako na ni sila. Check naton be. Of the night man kami sa una ni ka-K5 Jobert Lago mo. Ka-K5 Jobert, musta da?
Good noon, K5 Jan. Sa mga salamat dito sa K5. Long time no hear ba? Bago ko kabati naman si mo eh. Ganito, ginakulbaan naman ko si mo. Sa ito nga panahon, bata pa ko, mo kitang pag-training yung sakon bala. Yan, ako to bata man. Asa si Mong? Bata pa kita sa Subong. K5 Jan, no? Salamat kayo nagpatanay naman kita sa kahanginan. Subong ng mga tinio, no? Para sa mga tapalamatid sa K5 News FM Iloilo. Mga updates nagikan diri sa probinsya sang Capiz, particularly sa Banwasang Pilar as of this broadcast time. No? Pila kabilog ang ara subong sa custody sa mga pulis? Ano sila sige pang interrogasyon sa ila? Tapos na ang interrogasyon sa tag-iya sang salakyan nga si alias Tintin, si Christine, no? Ang tag-iya sang Mirage sa nga silver gray nga ginkuha sa bahin sa nga Banwasang Dingli sa Moroboro particularly K5 Jan, no? Kagabi. And then subong nga mag-aga gin-process naman ang iya sining bayaw. Meaning to si Bana sa iya sining utod nga si alias Rambo. K5 Jan, no? Na tumod ang senaryo kung paano kag sino ang naggamit sang nasamit nga salakyan K5 Jan, no? Inimbestigahan sa ato sa Pilar Police Station sa papamuno ni Police Major Rachel Garnica kag sa ato sa Provincial Director ni Director Albert Capulaw nga nagpatigayon sila ng tanan na K5 Jan para nga masiruin ginaton kung paano naglagaw-lagaw ang nasambit nga Mirage, no, diri sa probinsya sang Capiz halin sa northern parts sang probinsya sang Iloilo K5 Jan, no? Kainat na interview naton after nga nakuha naton sang statement sa program ni EM, no, sa matag palamati naton ang statement ni alias Rambo nga siya ang bayaw sang tag-iya nga naghinyo sa kay Tintin nga sa Sabado makadto sila sa bahin sang Hibato Dumaraw, no, wherein may event, may birthday sang Domingo ngadlaw nga si Tintin amo ang magluto sa ila sining kahiwatan, and then ang salakyan hulamon kay may baklon pagka Domingo K5 Jan, no? Ang masakit diri kay ang una nga tawag hambal sang ni Tintin ang naghinyo iya nga utod nga asawa ni Rambo, thinking nga si Rambo ang madrive nga maglibot, no, makadto sa Balaklan nila. Una-una Balaklan sang pesticidio kag abuno sa Banwa sang Barotac Viho K5 Jan. Pero sang aga pagbugtaw niya sa impormasyon nga ginpahayag, wala nang salakyan, 8 o'clock, no? Ang nagsakay wala sa kabalo kung sinong sakay. Ang nagsakay ang pagkahibaluya lang ang iya nga bayaw nga among naghulam sa iya. Pero sa pagpangusisa sang aton sining kapulisan, ang iya hambal diri sa interview man naton kaina ni Rambo nga wala saya nag-drive because wala sa una-una wala sa driver's license, no? Ikaduha, masako sa kay tawo siya nga nagaobra sa iya sining plantation sa mga kararuton sa bukid sang Dumaraw, gra mismo sa may nasambit nga barangay K5 Jan. Ang nag-drive amo ang pakaisa ni Rambo, no? Si alias Neil. Si alias Neil, isa ini siya ka OFW, overseas man siya, manugbalik man siya sa bahin sang luwasang pungsod Pilipinas. Siya ang may driver's license. Kag siya ang kabalo mag-drive. Pero sa statement kaina, sang iya nga tiya, no? Tiya pagid ni Rambo kag ni Neil, amo ining sakay si Bingbing, no? Si alias Bingbing or si Chimari K5 Jan, amo ang naghulam upod si Neil pakadto sa Sara. Right? From Sara, nagkanto sila sa Sara K5 Jan, and then pag-abot sa Sara, wala dito ang katransaksyon ni Bingbing. Si Bingbing yung may transaksyon, hindi na ya si alias Rambo nga bayaw sa tagyas ng salakyan. Kaya wala dito ang transaksyon,
stroll silang statement, no? Naglagaw-lagaw sila, kay wala man sila sa may natultulan, naglagaw-lagaw sila using some ways nga mabalik sila sa maayon. Malam mo ang maayon sa bukid, kakipay dyan, may karsada na lusot na dito sa Ibato. Pero maraw, lusot-lusot na kami diri. Lusot-lusot na. Lusot-lusot na Halin kami. na sa kuno, halin na kuno sa Sara? Or Limeri? Alin sa Sara, pakadto na sila diri sa may mga Batad area. No? Sara to Batad, to Balasan, to Pilar. Mga between 9:30 to 10:30 ari na sila nakasulod na sila sa Capiz. May lusot na nga dalan man pa dumaraw kag sa Mayon. Yes, amo na dira sila nag-agi passing through Pontevedra, Bailan. Bailan, Pontevedra, lusot ka sa maayon sa Banwa. Saka naghapit pa sila yan sa may Little Baguio sa maayon. May ara kami daw tourist spot sa maayon, sa bukid. Nga kung daw gamay daw Little Baguio siya, kita mo tanan. Pero ang karsada, dire-diretsyo na sa simentado lusot na sa may sementado, sir. Sementado na. Yes. Lusot na ina sa dumaraw. No? Lusot-lusot na mga karsada naton diri. Now, ang may pamangkot, may luwas sa dumaraw, may lusot man sa kwartero. may ara maayon, yes, maayon lusot sa kwartero, maayon lusot sa dao. Namon ng tatlo ka mga lulutsan ka key 5 dyan. Nason pagabot na dito may lapos man sa Sara, may lapos man to sa Kuan, sa Pilar. May maayon, bukid sa maayon ka key 5 dyan, maayon lusot ka sa Sara, may maayon lusot ka sa Limeri. Pero kung Mirage, I think daw hindi pa pwede, no? Kung Mirage ang service mo, no? Pero kung simentado siya, pwede pwede sir, kag pinakamalapit. No? Amo na sumong ginahimo. Gamay na gid lang na ang in between lang sang duwa ka probinsya, gamay lang gid siguro na mga 3 kilometers. Amo na lang nang wala maplastar na yan. Kulang-kulang pa nga masiminto. Now, apamangkot nga nakabot kamo, no? Gusto nila mag-stroll. Duha lang sila sang iya sini nga gumangkon nga naga-drive si Alias Neil. Pero pag abot sa lutod-lutod, mga almost 11 o'clock in the morning, na plug down sila sa aton mga kapulisan because may radyo na. Nakaradyo na sa tanang nga police station, may hold up sa Pilar. Ang salakyan, the same. Ang statement niya, nga ara siya, ginbuksan nila because traffic ang President Rojas kung Domingo because Market Day. No? Why naman nga ulutsan, isa lang nakakasada ng main road nila. Dito mga 10 minutes sila dito. Ginbuksan ang pahayag, duha lang sila sa iyang gumangkon. Hindi 5 sa una nga balita. Anong gumangkon? Inablos? Inablos. Inablos ka T5 dyan, no? Ining overseas nga ini. Now karon, ginpa lampas sila sa pulis. Because nga wala ma-identify mismo sa police as early as possible sa tunga time una gin plus ang report sa spot report sa mga kapulisan, wala pa yasang why pa identity number, why pa ma-identity o kung why pa mabalaan ang plate number kasang salakyan. Yes, yes, salakyan lang gid nga amo to nga nakalusot sila sa checkpoint. Yes, nakalusot sila sa checkpoint ka K5 dyan. Now wala man sila binakal. Wala sila nakakaon or why naghapit sila sa Balasan or sa Batad nga nagpamahaw or mismo sa Carles, dire-diretso lang sila. Stroll kuno ang statement ni libot-libot lang G. Marie. Libot-libot lang, no? Ang pamangkot ko, wala ka mo nagtawag sa tag-iya kung sa imo nga gumangkon nga naghulam nga wala inyo transaction, ilibot lang namon anay, dili lang kami maagi, no? Kay ang lisensya man lang may transaction. Okay? Si G. Marie o kung si alias Bingbing. Pero, nagpadayon lang sila kay daw naanad naman kung silang ginahulam nilang salakyan. Tama ko na. 4 months pa lang ining salakyan, ha? 4 months. Sa mga tagpalamati na ito, nga pamati, subong nga udto, no? Pag-abot sa Sibariwan, or sa Sibariwan, correct, no? Ang hinablos siya ni Sinil. Sinil, taga Sibariwan, tabuk lang nga barangay. No? Sinil sa Sibariwan. Pag-abot dito, naghapit sila pabalo nga madiretso sila sa Hibato. Wherein didto ibalik sa balay ni Rambo kag sang asawa sini nga utod ni Christine. Ang nasambit nga ni Raj nga salakyan. Na nakita na lang ni
Tintin nga ara ng salakyan mga past 2 in the afternoon sa Domingo sa 5 sa bulan sa Enero. Now, wala man kuno siya, no? Ambal ni Bingbing, wala man sila sang iban pa nga na istorya sa mga banwa nga inala kadtuan. Kag hindi nila man makaya kung sila gid man abi kuno ang mag-hold up, hindi nila kaya kay hindi gani ka sigawod gawa ang driver. Amo Hindi nang, si Neil by the way, driver niya. kakipay Jobert Lago, no, kaya ginakolabos kita sang time. Kumusta ang status ining mga persons kay na nga ara sa police station sa Pilar? Sa yung mga persons of interest, ari na subong sa police station sa Lacapsil, no? Ang mag-asawa. So, bot silingon, magtiya. magtiya ara sa Lacapsil, bot silingon arrested sila? Status nila? Arrested ining si Brambu, kag si Bingbing, ning si Jimari. Pero si Neil wala pa, no? Kay willing man to kuno mag-cooperate sa mga kapulisan, wala pa diri sa police station. Nga arrested, nga status na arrested daw, may positive nga identification sa sining duha. May positive nga identity kay sa statement sa ginpatigan bago nila mga press conference sa ato sa provincial director, kagabi 5 pa ang suspect. Tama? Subong niya nga pagtaw sa press conference nanging 7 na kakipay dyan. No? Okay. So sa 7 nga ini, may ari diri nga police nga awol o kung dismiss sa kaso, may kaso ini nga kaso yung sini is drugs. Okay. No? That is why dismiss siya. May upod pagid siya nga may case man sa drugs. Kag ining 3 pagid niya kodanan plus ining 2 nga ginatudlo may kaangtanan sa nasamit nga kaso kakipay dyan. Okay, so arrested. Bali, duwa subong no, Yes. duwa subong ang ara sa Lacapsil sang Pilar Police Station, ang arrested, duwa? Yes, sir. Okay. So, bot silingon sina nga may mga witness nga nag-identify sa ila, iti arrested sila mo? Hindi ba? Yes, kasi ang gin-identify gid sila? Gin-tudlo sila Yes, nagkadto na kay ang atong mga taga soft drinks company to nagkadto gid sila sa na-identify, positively identified sila. Subong sir bago lang nag-abot no ara sa sulod sa investigation room ang atong sa nga 3 ka mga biktima nga hini sa soft drink company. So mabalaan pag ini karon no ka sa dalom pag niya pagpangusisa kay patubang ining 2 karon ning mga tao nga ini way palabot di si Neil basi moabot na to karon, pero si balikan ko na ini gamay lang kay 5 dyan si Rambo may kaso ini sa Pasig na murder. Okay, murder. Okay. So balikan ta na karon basi kung maka-time kita kay may official mga statement ang provincial director sang Capiz ay pabati man nato na karon dugay. Salamat yun ka kay 5 Jobert. Yes, kakipay dyan. Salamat sa simpong ginatag mo sa aton kag naghibati kita sa bungad laon. It's nice to hear you again. It's nice to be back. Okay. Salamat no. At least isa kita ka kuan, isa lang kita ka network bubong kakipay dyan no. Okay. Salamat gid no. Alin diri sa Bano sa Pilar pa sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Basa Pilar, K5 News FM. Salamat kakipay dyan. K5 News FM. Kampiyon report. Balikan tayo ni Dogang pa nga mga informasyon kag update mga kakipay pagkatapos gid lamang sa aton nga DTX 500 Health Alert kag Mighty C Network News. K5 News FM. Championing the Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen.
10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na Kampiyon na Serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba tabos ako daw? Luha ko. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako niya. Sadya ko kanina nakabato na ako niya. Daw ka, happy birthday. Sana malala ako niya Pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Mag-inap mga siya nanay. Nagapamatood lang ini nga bisan sa tatlo pa News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headlines. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Headlines. taas presyo ng produktong petrolyo ipinatupad ngayong araw. Headlines. Malamig na panahon sa Zambales posibleng maramdaman ngayong Enero. Investigasyon kay Vice President Sara Duterte isinapinal na ng NBI. Samantala, 7 volcanic earthquakes na itala ng FIVOC sa Bulkang Kanlaon sa 2 magkasunod na araw. Mga dadalo sa pahalik sa itim na Nazareno pinayuhang mag-sanitize.
Sunod-sunod na insidente ng pagkalunod na itala sa Eastern Visayas sa pagsalubong ng bagong taon. Samantala, pamilya ng Pinay OFW na natagpo ang nakalibing sa bakuran ng amo sa Kuwait, hustisya ang panawagan. Gayon din na drug surrendery, pinagsasaksak ng hindi kilalang sospek sa Negros Oriental. At sasakyang ginamit ng mga hold-upper sa Capiz na recover sa Iloilo. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News, mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, ka K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, magkakasabay na nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng taas presyo ng kanilang produktong petrolyo ngayong unang linggo ng taong 2025. Kaninang alas 6 ng umaga nang ipinatupad ang 1.40 centavos sa pagtaas sa kada litro ng diesel. Mayroon namang piso na pagtaas sa kada litro ng gasolina, gayon din ang kerosene na may pisong pagtaas sa presyo ng kada litro. Isa sa mga dahilan na nakita ng Department of Energy ay ang mataas na demandang fuel sa US at Europe na nakakaranas ngayon ng matinding lamig. Kasama na rin ang inaasahang production cut sa buwan naman ng Abril. Network News. Mighty C Network News. Samantala sa iba pang detalye ng balita, malamig na panahon sa Zambales, posibleng maramdaman ngayong Enero. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Smile Abrera. Inanunsyo ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na mararamdaman ang mas malamig na panahon sa lalawigan ng Zambales sa mga darating na araw. Ito ay epekto ng hanging amihan na nagdudulot ng pagbaba ng temperatura sa Luzon, kabilang ang naturang probinsya. Batay sa PAGASA, maaaring makaranas ng maulap na kalangitan sa Zambales, lalo na sa gabi at madaling araw, kung kailan inaasahang mas malamig ang temperatura. Gayunpaman, walang inaasahang bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility sa susunod na 1 hanggang 2 linggo. Patuloy naman sinusubaybayan ng PAGASA ang lagay ng panahon at inirekomenda ang paggamit ng mas makapal na kasuotan sa mga oras ng mas mababang temperatura. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, nakatakdang isapinal ng National Bureau of Investigation o NBI ang investigasyon kay Vice President Sara Duterte matapos ang pagbabanta nito sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni NBI Director Jaime Santiago na maaring ipadala na nila sa Department of Justice ang investigasyon sa January 15. Lahat ng mga ebidensya at testimonya na kanilang hawak ay kanilang tinimbang kung saan inatasan niya ang mga miyembro nito na maging mapanuring mabuti. Mula pa noong January 2 ay sinimulan na ang pag-aaral ng mga ebidensya at testimonya. Aminado naman si Santiago na naging maingat sila dahil sa makakaapekto ito sa lagay ng politika sa Pilipinas. Network News. Mighty C Network News. Mga K5, tuloy-tuloy pa rin tayo sa iba pang detalye ng mga balita. 7 volcanic earthquakes na itala ng FIVOX sa Bulkang Kanlaon sa 2 magkasunod na araw. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Sunshine Lacson. Walang tigil pa rin ang pagbuga ng abo at pag-usok ng Bulkan Kanlaon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOX, base sa datos na inilabas ng ahensya, 37 beses naganap ang mga pagyanig sa naturang bulkan sa nakaraang 24 oras. Ito na ang pangalawang magkasunod na araw kung saan naitala ang 37 volcanic earthquakes sa Bulkan Kanlaon. Ayon
Ayon sa FIVOX, umabot sa 3,867 tonelada ang dami ng sulfur dioxide na ibinuga ng bulkan sa nakaraang 24 oras. Lunes ng gabi, nag-viral ang isang video kung saan nakita ang tila umiilaw na tuktok ng Mount Canlaon pasado las 7 ng gabi. Ngayong araw ng Martes, nananatili sa level 3 ang alert level sa Canlaon Volcano. Ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 6-kilometer radius ng bulkan. Kahapon Lunes, bumalik na sa normal ang pasok ng ilang estudyante sa bayan ng La Castillana at lungsod ng La Carlota na bahagyang naapektuhan ng pag-alboroto ng bulkan Canlaon. Patuloy naman na nananawagan ang mga opisyal ng probinsya sa Negros Occidental na manalangin upang hindi na matuloy pa ang pinangangambahang malaking pagsabog ng bulkan Canlaon. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita at Serbisyo Publiko, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga ka-K5, nananawagan naman si Father Rufino Jun Sescon Jr., ang rektor ng Minor Basilica at National Shrine ng Jesus Nazareno sa mga nakapila sa pahalik na ugaliing mag-sanitize. Sinabi nito na mahalaga na pagkatapos na hawakan ng rebulto ng itim na Nazareno ay maghugas o mag-sanitize kaagad. Mahalagaan niya ito para hindi mahawaan ng anumang sakit dahil sa magkakahalo na ang mga taong nakapila. Mula nitong gabi ng Lunes ay sinimulan ang pila ng pahalik para sa itim na Nazareno sa Quirino Grandstand. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, sunod-sunod na insidente ng pagkalunod na itala sa Eastern Visayas sa pagsalubong ng bagong taon. Ang detalye ng balita, hatid ni K5 Jaime Gravador. Nakapagtala ng sunod-sunod na insidente ng pagkalunod sa Eastern taon hanggang Enero 5, taong kasalukuyan. Ayon sa datos sa Department of Health Regional Office 8, nasa 8 na ang bilang ng mga nalunod kung saan 3 dito ang maswerteng nakaligtas, samantalang 5 naman ang namatay. Sa nasabing bilang, 6 dito ang pawang mga bata na nag-iedad ng 5 hanggang 12 taong gulang, isa ang nasa legal na edad at isa namang senior citizen. Karamihan sa naitalang insidente ng pagkalunod ay nangyari sa beach resort kung saan naging tradisyon na ng bawat pamilya na mag-outing pagkatapos ng Kapaskuhan at pagsalubong ng bagong taon. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Jaime Gravador at sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan dito sa sunod ng Dakloban sa buong silangang Visayas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At sa iba pang detalye ng balita, pamilya ng Pinay OFW na natagpo ang nakalibing sa bakuran ng amo sa Kuwait, hustisya ang panawagan. Ang detalye ng balita, hati ni K5K Buscaino. Pinag-aaralan ngayon ng Department of Migrant Workers o DMW ang deployment policy sa Kuwait matapos paslangin ang Pinay na OFW na tubong Cagayan de Oro City. Makaraan ng 2 buwang paghahanap, natagpuan nakalibing na ang katawan ng 35 anyos na si Daphne Nakalaban sa garden umano ng kanyang amo sa Jara, Kuwait. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak, nasa kustodiya na ng Kuwaiti authorities ang prime suspect. Hinihintay pa nila ang karagdagang detalye ng investigasyon. It's not clear at this stage whether the prime suspect is or was her employer. Habang hustisya ang sigaw ng pamilya ni Daphne sa pagpaslang sa kanya. Ayon kay Michael Linsahan, huli niyang nakausap ang kapatid noong Oktubre at nag-promise ito na uuwi buwan ng Disyembre 2024 upang surpresahin ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang 14 anyos na anak na babae. Di naman nagbigay ang DMW-10 ng karagdagang impormasyon kahit nakatira ang pinaslang na OFW sa Kanaan, Barangay Dansulihon, CDO. Sakop umano ng DMW Region 9 ang nasabing kaso dahil nakatira ang anak at live-in partner ni Daphne sa Zamboanga. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News.
Samantala mga K5 drug surrendery, pinagsasaksak ng hindi kilalang sospek sa Negros Oriental. Detalye ng balita, hati ni K5 Shara Humilio. Sugatan ang isang drug surrendery o persons who use drugs matapos pagbarili ng hindi kilalang lalaki dakong alas 8 ng gabi noong nakarang araw sa San Nicolas, Barangay Buntis, Bacong, Negros Oriental. Kilala ang biktima na si JV, binata at residente ng nasabing lugar, habang ang salarin na hindi kilalang lalaki na may takip ang muka nang mabilis na tumakas sa pangyarihan matapos ang insidente. Lumabas sa investigasyon ng pulisya na may binibili ang biktima sa isang tindahan nang biglang lumapit ang suspect at pinagsaksak ito. Nagtamong ng 3 saksak sa tiyan ang biktima na agad na dinala sa Negros Oriental Provincial Hospital para sa agarang medikal na atensyon. Kanisi ka K5 Shara Humilio para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sasakyang ginamit ng mga hold-upper sa Capiz na recover sa Iloilo. Ang detalye ng balita, hatid naman ni K5 Jolito Borda. Na-recover ng pulisya ang sasakyang ginamit ng mga hold-upper sa barangay Moroboro, Dingli, Iloilo kahapon ng tanghali Enero 6, 2025. Ito ang kinumpirma ni Police Captain Alwin Salmon, hepe ng Dingli Municipal Police Station. Ayon sa hepe, ang sasakyan ay ginamit ng 3 sospek na nang-hold up sa mga empleyado na isang kumpanya ng soft drink distributor sa barangay Santa Fe, Pilar, Capiz noong linggo ng umaga Enero 5. Paliwanag ni Salmon, nakaparada ang Mirage vehicle sa ancestral house ng may-ari ng sasakyan simula noong hapon ng Enero hanggang sa matagpuan ng intelligence operatives ng San Ricky Police Station. Ang sasakyan na nakaparada sa tabi ng kalsada, gayunman nilinaw ng opisyal na hindi alam ng may-ari na ginamit ang kanyang sasakyan sa krimen. Ito ay dahil iniram ng kanyang kaanak ang sasakyan noong linggo ng umaga nang magtungo sila sa Dumaraw, Capiz at ibinalik sa kanya kinahapunan. Matandaan, umabot sa 3.1 million pesos na cash, cheque at ibang mahalagang gamit ang natangay ng mga hold-upper sa mga biktima. Samantala, kinumpirma ng pulisya na 2 sa mga sospek na sangkot ang naaresto na at nagpapatuloy pa ang kanilang investigasyon. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Jolito Valles Borda para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5 balitang abroad, inanunsyo ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau ang kanyang pagbibitiw bilang leader ng Liberal Party. Sinabi ng 53 years old na tuluyan itong aalis bilang Prime Minister hanggang May, mapapiling bagong papalit na sa kanya. Isa sa mga labis nitong pinanghihinayangan ay ang proseso ng halalan ng kanilang bansa. Magiging suspendido ang parlamento ng Canada hanggang Marso 24 hanggang mayroon ng maitalagang bagong leader. Naharap ito sa mga krisis mula sa banta ni US President-elect Donald Trump na magpataw ng mataas na taripa sa mga produkto mula Canada at ang pagbatikos nito sa halalan. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Tacloban, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Kevin Shosana sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita, K5 Clarissa Berha, para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad ng mga ka-K5 ang oras. Last 12:16 na sa hapon ang oras. Ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para malikawan naton ang makamamatay nga kanser. Mag DTX 500 adlaw-adlaw.
Para magdubo ang aton sining blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahamo aton katulogon kun gabi, malikawan naton ng insomnia, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidanta. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton sining pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Padayon kita nga kuha sa mga update kay dugay-dugay ipabati naton sa inyo ang tingog sang provincial director no sang Capiz Police Provincial Office si Police Colonel Albert Tapulaw. May katanan sining natabo nga hold up dito sa Pilar Capiz bla. Isa to suspect former police na dismiss sa serbisyo bangod sa kasong illegal drug. Kag may iban pa yung mga suspect, mga 7 na kuno kabilog subong. I-check natin bing update ara na sa linya si K5 Angel May Ciudad nagikan sa K5 News FM Rojas. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Angel. Naglabot na ka K5 dyan sa 7 ang mga suspect sa pagpang-hold up sa empleyado sa kompanya sang distributor sang soft drinks sa Barangay Santa Fe, Pilar Capiz, ng Enero 5, mga pasado las 9:55 sang aga. Iniisuno kay Police Captain Albert Tapulaw, ang Provincial Director ng Capiz Police Provincial Office. Sa pagpatag sa opisyal, kaysa madumduman ka K5 dyan, ang una gid nga mga impormasyon nga nagwa sa naglupok ang ini nga balita sa Enero 5 sang aga, 3 ang mga sospetsado nga nagpakilala nga personnel sang CIDG. Tungod nakasuksok ini sila sang athletic uniform sang PNP. Pero sa padayon nga pag-usisa sa investigasyon sa mga kapulisan sa probinsya sang Capiz, naggawa nga 7 ang mga suspect sa amuya nga robbery incident. Ang ina nga mga suspektado, una na ang 3 ka mga individual nga nakasuksok sa athletic uniform PNP, sila gid iniya ang ara sa scene kung sa diin nagpapara sila sa ginasakyan sa mga biktima nga Innova nga color gray sa Barangay Santa Fe, Pilar Capiz. Sa ginatumod naton na 3 ka K5 dyan, isa na dira amo ni ang ex-PNP or ang dismissed PNP, siya inadira ang isa sa 3 ka mga nakasuksok sa athletic uniform sang PNP, kag siya man ini ang nag-drive sang Innova nga salakyan sang nakordon na nila ang mga biktima nga 3 kabilog. So from Santa Fe, Pilar Capiz, malabay pa ikaw sa isa ka barangay which is amo ng San Esteban, kag makaabot ikaw sa Barangay Blas, Pilar Capiz. Sa Barangay Blas, Pilar Capiz, halin sa Santa Fe, mga lapit sa 2 ka kilometros ang distansya kung dalaganon sang salakyan. Dito ginbilin sa mga sospetsado ang salakyan sa K5 dyan, kaginbilin man ang 3 ka mga biktima. That's why nga nakapangayo sila sa bulig man sa kapulisan. So sa pagbilin dito, nagsakay naman iniliwat sa Mitsubishi Mirage nga color gray ang mga sospetsado. Inaya base sa panaysayon sa may interview naton ang sila sa mga biktima nga empleyado sang amoya nga distributor sang soft drinks ka K5 dyan. So tungod sa ito nga hitabo na alarma ni Police Colonel Tapulaw ang mga police station, particular na sa mga maagyan nila nga posible.
Kay banbanan mo, pagharin ka sa Pilar, next ni mo nga banwa nga maagyan, President Rojas Capiz. And then next na dira Pontevedra sa makalabot ikaw sa Rojas City. Pag-abot sa banwa sa nga President Rojas, may gin-flag down ang PNP nga nagakandak ng checkpoint nga Mitsubishi Mirage color gray. Pero during that time, sa pag-flag down nila kay K5 dyan, wala pa sila sa may ginakaptan gid nga mga detalye nga makapamatuod amo to nga salakyan ang ginatumod sa mga biktima. That's why nga after nila to kay K5 dyan nga mausisa, kag makita ang sasulod sa salakyan, kaya nga mo nga salakyan nga ginatumod naton, 4 kabilog ang sakay, lakip na dira ang driver. So kina-compose ini sa 3 ka mga lalaki kag 1 ka babaye. So patapos niya ito nga mausisa, kag wala agad sila ng ebidensya nga ma-hold ang adto nga mga individual, ginpalakat Manila ya. So nga nga salakyan, base sa aton nga data, nag-agi lapos sa maayon. Kay kung sa maayon ikaw nga way maagi kay K5 dyan, ang ina siya nga banwa sa Capiz, may lapos ina siya nga pwede ka makakadto diretso sa Dumaraw. Kung hindi lang ito magsala, Dumaraw. Ang nga lalaksan, ang ginakalalaksan, lapos ina siya dapit sa may bungsuan or hibato, makadto lapos naman dayon, pa San Enrique, no pwede man kung magdaro-daroon mo, kung mag-right turn ikaw, lapos ka na sa San Enrique, pakadto dingli, lapos man sa highway. Kung mag-left side naman ikaw, pakadto ka naman na din imo una, gita nga abdan, banwa sa San Rafael, Iloilo. So doon libot-libot, pwede ka man kaagi nga kung magdira kayon sa mga amuna nga mga barangay, lapos ka sa Dakuton sa Dumaraw, lapos ka sa Pasig, pwede ka man kalapos sa Pasig City. Yes, exactly. Ganyan kay pa dyan, kaya damo na dira sa lusot-lusot. Ang ina nga mga area. So which is, ang ina nga mga area, base man sa mga information natin nga nakuha kung mga napang tipon, lapit na dara sa barangay Hibato, kung sa diin nagkadto ang tag-iyagin balasang nga salakyan nga ginhulam ni, isa sa mga suspect na sang ulihin na dakpan na ini sila ka K5 dyan. So, sang una to kali na checkpoint sila sa President Rojas, no? Kaysa Pilar na tabo na checkpoint sila sa President Rojas, ang kasakay sa Mitsubishi Mirage J4, amo ning 4 ka mga persona. Dira 3 ka lalaki, kag 1 ka babaye. Yes, ka K5 dyan. Pero why pa sang exact nga details ang nagat-checkpoint kung anong kaslakyan, kag anong plate number, amo na. Amo to nga nakalusot. Yes, exactly. Okay. Ka K5 dyan. Amo na ang plastada. So after sila, lakat man to nila, kay wala sila sa may ginakaptan, ebidensya, kung i-hold nila to, sila man nga PNP, babalikan. Sila ang maiguan. So amo to, so wala naguntat ang mga pulis sa Capiz at sa padayon nga may nakakapture sa ulihi, may naging check nila ang mga CCTV camera, kag may nakita nga footage, amo tong gin-enhance nila sa RACO, kag naklaruhan kay K5 dyan ang plate number sang salakyan sang Mirage na color gray. Amo to amo na to na kani. Amo na to gali na kaagi sa ila checkpoint. Amo na to gali sila. Kag kun ini sila, kung ikaw bin nakahimo sang krimen kaya nakalusot ka checkpoint, panta ko gahirinugyaw na to sila mo. Oo, kasi isa to kababae, isa kababae nga nakasakay sa Mitsubishi Mirage. Amo na siya subong si Jeremy de la Kenya, which is amo na siya ka K5 dyan, ang nadakpan kagabi sa mga otoridad. Bot silingon, isa ang babae to, siya na? Oo, siya ina ang babae nga ara subong niya sa Pilar PNP. Amo na nga, ang status nila subong is arrested. Oo, kaya nasunod yung sila yung K5 dyan. Pero arrested sila, positively identified sila sang 3 ka mga victim nga ginold up? At ito subong ginuhulat-ulat naton. Kaya wala ni sila yung K5 dyan nakita sa mga biktima. Ang ining si Jeremy Dakilanya, nga ara subong sa Pilar PNP, kag ining si John Francis Dakilanya, wala ni sila yung actual nga nakita sa mga biktima. Kaya nakita lang sa mga biktima at itong 3 sa mga lalaki nga wala na tuya nakasakay sa Mirage na salakyan na tag-down sa President Rojas PNP. Ang nag-identify ni sa ilaya sa kay Jeremy Dakilanya ang PNP na nag-flag down sa ila. Tapos si John
Frances Dakilania, amo ni siya ang hinatumod ni alias Tintin Balaka K5 dyan, nga bayaw niya nga naghulam sang iya nga salakyan Domingo. Amo ni si Tintin, amo ni tag-iya sang Mitsubishi Mirage? Oo, yes, sa K5 dyan. Registered owner siya? Yes. Okay, amo na sa mga information naton nga nakuha kag sa iya man pagkumpirmar. So after sina, muna dayon kay K5 dyan ang plastada na may mga nadakpan na and then subong 5 pa ang at large. Lakit na dari ang isa ka dismissed na pulis. So dari naman sulod, actually kita may ginhatag na makita dara nga pangalan pero wala pa ni abi totally ginbuyan bala ka K5 dyan ni Police Colonel Tapulaw ang pangalan gitong sininga pulis pero kita naka-secure kita sang pangalan sang sining dismissed PNP from other sources from other sources from other sources pero masaligan gid ni siya nga sources. Okay. So assign na dara siya kay K5 dyan sa Sara residente inita sang Pavia kag kumadumduman nimo way back December 2022 may ara isang natabo nga robbery incident sa JNT Express sa Sara, Iloilo. Kaga at that time ginplaktal to sang dati pa nila nga hepe nga si Colonel Norlan Carante ang anay ni siyang hepe sa Sara way back 2022 ang suspekto kaga gin-mention man niya kung sino to ang involved kag ini siya nga pulis so nakabo to ang robbery incident dismissed na siya nga daan man sa ginhimo niya to ang amuya sa robbery incident sa K5 dyan base sa aton nga natipod man diri nga mga bali total subong 7 ang mga suspect. Yes. Including ang babae nga tag-iya sa salakyan. Hindi, wala siya yan na-include ka K5 dyan. Sa mga suspect. Atong duwa subong, kay, ang report kay na ni K5 Jobert Lago, arrested ang status nila? Dito lang siya yan, ay gin-hold ang babae. Okay. Oo. Kay base for sa bala sa accessories of the crime, kaya of course siya ang pag-iyasang salakyan. So gina-validate sa PNP kung atong babae, si alias Tintin, K5 dyan, lihitimo ba lang na wala siya sang idea na gingamit inan. Wala sa kailabtanan. Wala sa kailabtanan. Oo. So, ginaplaskar pa kung mabilong siya sa mga accessories of the crime. Okay. Kung may aragi man siya sa kailabtanan or wala. Okay. So, pabati namon dugay-dugay, pero ang status ini, anong status ang sining police ngayon at large bong? Ang former police? Ano siya status niya gid? Dismissed gid siya or AWOL lang? Dismissed? Dismissed. Yes, dismissed. Okay. Kay luwas na may kaso pagin siya pang-hold up to sa GNT sa Sara? Yes, way back 2022, ining dismissed nga involved man subong sa pagpang-hold up sa Pilar Capiz. Okay. So, bantayan namon diri pa si keep us posted sa mga update ninyo dira sa K5 News FM Rojas sa K5 Angel. Yes, sa K5 John. No, hidlaw man ta si imo on air ba? Oo, first time pati mo. Do Angel man gapon na. Pero sa unang Angel bla daw medyo slim. Bawas. Si mong slim man gapon. Oo. Hidlaw mo ko sa una si imo no. Sa una ga-report naman sa udto sa akon bla. Sumong ga-report naman sumong sa akon udto. Amo man gani. Daw mo lang gapon no, daw mo lang gapon no. Oo, yes, ka K5 dyan. Ang report po daw mo lang gapon basta domdoman ko gid sa unang report mo nga nagpatak gid sa panguna-una ko bla. Ato nagsakay bla kamo sa Coast Guard nya barko sa Coast Guard bla. Sa trahedya sa Guimaras Strait tragedy. Oo. Ano ganito mga underwear to gin pa malato sa ano to? Di pa ba ina? Amo na natumduman ko subong. Oo, mga ano na ito kay charge na. That is history. Oo, yes. Kag part sang mga experience mo sa media. Oo, yes, gad ka kay Fadjan. Ang pansa na nga kung matabok gani nga kundi kani ka bukpuli. Laban yung inyong mga driver kag pamalahon sa electric fan nga may mga tawos palibot. Okay lang, okay lang. Okay, good. Wala problema ka kay Fadjan. Importante subong nga
ako ga angkor, ikaw ga report. Amo mo lang yapon sa una. Amo man gani. Do na-recall ka lang sa una. Do bata mo lang tagyapon. Yes, exactly. Get kay 5 John. Okay, salamat yan. Please keep posted sa mga update nila ka K5 Angel. Yes. Iniisi ka K5 Angel May Syudad para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko kag kalingawan sa probinsya sang Capiz. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Angel May Syudad nagikan sa K5 News FM Rojas. Sa subong ipabati naton sa inyo ara nang ready ng statement ni Police Colonel Albert Tapulaw, ang direktor sang Capiz Police Provincial Office. May kitanan sining natabo nga pag hold up kag dalakpon na ni mga suspect, no? Isa anay member sang PNP na dismiss sa serbisyo bangod sa kaso sa illegal drugs, kag may kaso pagid nga pagpang hold up sa GNT Express dito sa Banwa sang Sara. Ara na ipabati naton ang opisyal nga pahayag ni Police Colonel Albert Tapulaw, ang direktor sa Capiz Police Provincial Office. Well, dito sa ano natin, no, sa robbery hold up natin, no, dito sa nag-transpire here in Barangay Santa Fe, Pilar, Capiz, nung 10:05 yung report time natin ng morning ng January 5, no, na kung saan tatlo ritong mga biktima natin ay na hold up. Ito ay mga company driver ng Coca-Cola. So ang kwento nito is itong mga Coca-Cola drivers nito, usually kumukuha sila ng remittances doon sa mga bodega nila, doon sa Banate at sa Balasang. Dadalhin nila ito, i-remit nila dito sa Panay, no, sa Panay Capiz. So habang nag-ano sila at around mga 10 a.m. the morning, flinag down sila ng naka-athletic, no, PNP athletic uniform na tatlong lalaki. Paakyat to sa may Barangay Santa Fe, kaya madahan-dahan, flinag down, huminto itong Innova itong sasakyan ng mga biktima natin. At itong sasakyan naman ng mga suspects natin, ito yung yung Mitsubishi Mirage na ngayon lang ay na-recover natin, no. So ang kwento nito ay habang paakyat, flinag down ng tatlong pulis, tatlong nagpapakilalang pulis, pinababa yung dalawa. Tatlong nakasakay doon, pinababa yung nasa driver side, tsaka doon sa passenger side sa unahan. So pagbaba doon, pinatalikod sila, cable tie. Dalawa silang naka cable tie sa dalawang tao, at yung isang tao nandun sa naiwan, sa harap naman siya cable tie. So dinala lahat sila sa likod, inipit sila, kinumando yung Innova, drive ng isang suspect natin, yung isang sa passenger side, yung isang suspect, at isang suspect dun sa pinaka-right side, pinaka-left side ng Innova. So, 4 sila sa likod, 3 biktima, isang suspect, tapos 2 suspect sa harap. So, habang umaabante itong si Innova dito, going here, pa on Pontevedra area, itong highway na mahaba na ito, dahan-dahan sila. So, nagpakilala itong mga police CIDG. Police CIDG kami, sabi itong mga suspect na ito. And with that information, sabi nila, meron kayong illegal dito, contraband, droga. So ang ginawa nila, naka-cable tie, ginawa nila, nilagyan nila ng bonnet. So nandiyan yung mga evidence natin as bonnet. So yung bonnet na yon, yung naka-bonnet na sila, nakuha na nila yung mga cash tsaka cheque. Yung amount ng cash is 3,140,000 pesos. Tapos meron tayong 3 cheque, yung 1.3 million tsaka 100,000 tsaka isang 39,000, I think. So 3 cheque yung nakuha nila. So habang papunta dito palapit sa Pilar, dito sa malapit sa LTO, huminto sila. No? Huminto sila. Pinatay nila yung makina ng Innova. Tinanggal nila yung makina ng tinanggal nila yung susi ng Innova at bumaba sila, sumakay sila dun sa getaway vehicle na Mirage na mayroong plakang ayun nga, may plaka na identified natin as PAL 8971. So sa progress natin dito, nakita natin, no, sa tulong na rin ng ating mga RACO, yung mga
sa anti-cyber natin. Kasi nga, nakita natin kasi yung plaka is hindi pa masyadong malinaw, no? So, in collaborations with other barangay officials, CCTV ng local government unit, so malaking tulong. Kasi itong mga suspects nito, ang alam nila ang pilar, wala ang CCTV. So, nakita natin, identify natin. So, here comes the follow-up operation. So, tuloy-tuloy yung hot pursuit natin dito. So, nakita natin dito, nakipagtulungan na rin na tumawag ako sa mga provincial director, Aklan, of course, Aklan, may boundaries, Aklan and Iloilo, si Colonel Bayani Rosalan, at pinagtulungan namin dito. Then, natuntun namin kung sino yung may-ari ng sasakyan na yun. So, continuous operation namin, nakita namin dito sa part ng Dingli, barangay Moroboro. Yes. So, nandoon yung may-ari, nandoon yung may-ari ng sasakyan, and yun nga, pina-assess natin itong sasakyan nito. Nandiyan na yata sa labas. So, pina-assess na natin to with the help of our National Support Unit na SOCO. So, meron na silang na-lift na fingerprint doon. So, inaantay na lang natin yung result. That is the update. So, pertaining naman doon sa mga suspects natin, no, identified natin na some of them. So, meron tayong na-identify na isang ex-police, no, na may kasong drugs. Dismiss po siya, hindi po siya retired. So, isang ex-police. Tapos, meron pang mga ibang person of interest na hindi ko po na pwedeng i-divulge. Kaya ongoing pa itong hot pursuit namin dito. Ngayon, baka makuha pa namin yung mga iba. So, continuous po yung operation po ng PNP copies at the same time in collaboration with the of course, sa PNP Iloilo, DICIDG. Talagang kami talaga sa buong PNP ng PROC ay nagtutulong-tulong para sa resolba ng kasong ito. Sir, may mga interviews kami doon na habang tumatakbo itong Innova, may nauna pa sir na pick up daw na pula. Nakita na rin namin yung CCTV yun yung CCTV na parang nabablock sa Innova na hindi siya maka-overtake para masundan ng Mirage. Ano pa yung explanation natin? Well, nakita na din namin dyan, no? Pero ganito kasi yung... Kasama yun? Hindi siya kasama. Kasi ganito yun right after kasi yung incident, nag-report yung driver sa PNP, no? Nag-report dito, naitawag sa amin. Actually, naitawag sa akin yon. Nagbigay ako ng instruction sa mga tao ko na to have a dragnet operation, to conduct checkpoint, lahat-lahat. Itong si Mirage nito, wala pa tayong identity nito di ba? So yung Mirage nito, na-flag down ng isang pulis natin. Na-flag down. Saan sir? Na-flag down niya. Na-flag niya. Saan? Pontevedra. President Rojas niya. Na-flag down. Nung na-flag down niya ito, nakita niya yung tao sa loob. Kasi nga, ang report sa atis is naka-athletic uniform. Yung nakita niya doon ng mga tao, 5 tao. So, 5 tao yung nakita niya. So, wag mo nang babanggitin kung ano yung mga 5 tao na yun, kung ano sila, babae o lalaki. No? So, isa na yon, nakita namin. At na-identify niya rin, positively identify niya, na yung hinahabol na sasakyan namin, na-flag down niya. So, iyan, isa sa mga witnesses or magiging magiging twist, magiging lead sa atin niya kung sino-sino yung mga tao na yun. Identified na natin ngayon lahat yung manandun sa loob. Okay. So, anong mangyayari, sir? Ngayon, yung may-ari ng sasakyan, pumunta siya dito at sinabi niya na hiniram ng kapatid, ng husband na kanyang kapatid. Well, alam niyo kasi, pagdating kasi sa mga ganyan, titignan natin lahat ng mga anggulo. No? Yung mga anggulo na ito, makikita natin kasi meron tayong mga direct participation. No? Pag sinabi mo kasi nga, principle by direct participation, ito yung mga na-hold up. So meron din tayong tinatawag na indispensable cooperation. So ito yung at saka itong indispensable cooperation kasi usually ito yung nagpapahiram ng baril, nagpapahiram ng sasakyan para sa commission ng crime. So titignan natin yung possibility na meron siyang intention na gano'n. Talagang makikipag-usap po kami. Talagang naman na ay hingi namin ng tulong sa may mga lawyers naman tayo. No? So yung isa naman yung nagpipinance. So inducement ang tawag doon. So 3 yun, ang category. So merong hold up, merong nagbigay ng mga gamit. Pero I think wala yung yes. So yun yung tinitignan natin ang gulo. But definitely,
itong kaso na ito is maipafile namin. And yun nga, pero ang hinahabol natin dito kasi may mga tao rito na mayroong mga standing warrant of arrest. Pero the good thing is this is maipafile natin yung kaso with their identity para malabasan ng warrant para sa continuous na crime solution ng buong PNP PRO6. May kinukonsider kayo na inside job? Well, yung anggulo ng inside job, no? Routinary kasi na ginagawa ng company here, ng Coca-Cola company. Routinary nilang after a week kukunin nila yung mga remittances nila dadalhin sa panay. Every week. So baka naikwento, hindi naman inside job, baka naikwento. So baka naikwento to, ganito ginagawa namin, ganito gagawin namin. So nakuhanan nila ng pattern, nasundan nila. So hindi naman outrightly. Pwede nga meron tipster coming here or alam na nila na ito umalis dito. So hindi dapat nawawala yung anggulo na merong nakatingin doon sa mismong pinanggalingan niya ng Sabanate at Cabalasa. So pwede nakamotor. There you are mga kaki-5, si Police Colonel Albert Tapulaw ang direktor sang Capiz Provincial Capiz Police Provincial Office sining development sa kaso nga pag-hold up mga 3 million pesos nga kwarta isa nakuha ini sa distributor sang isa ka soft drinks company dito sa Banwasang Pilar sa probinsya sang Capiz. 11 Mbps. Ang ining porsyon mga kaki-5 ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Ang DTX 500 amoning may pinakabataas nga 1.3 ORAC units ang mga antioxidant. That's why nga kumagtumar ka sinimang inhealthy ka. Malikawan mo ang makamamatay nga mga baratian katulad sang kanser. Samtang ang kanser naman, may yara, dira madamo ang mga kanser, may kanser man nga ginatawag nga sarcoma. Ang sarcoma, isa ka rare o kontabalagsahon nga sa isang kanser apang isa sa mga pinakabudlay bulgon. Ila binagid kon yara na sa late stage. Duwa ka klase sa sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone tissue sarcoma. 60% sang sarcoma ang nagatubo sa kamot o kontiil, kag 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas sang risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sa parte sang lawas, genetic disorders o may family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o kon pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magihong joint, tinaling ang pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pang sa isang cancer, mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols alin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang may TC naman ang isa ka alkaline based nga vitamin C, kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod patyon ang mga guba nga mga selula pinagi sa apoptosis bago pa man ini magmutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon magtumar sang DTX 500 kag may TC kada adlaw. Ang DTX 500 kag may TC di kalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center, available in nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada. I-dulong sa Shopee o kung Lazada sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center diri sa Ilop Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvacion Street, Pasig City. Makabalik kita mga kaki-5 pagkatapos gidamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubo sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niya si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga ka-K5. Mayong hapon nanda sa mga taga-barangay San Isidro sa distrito Sangaro. Damo kunong kapamati sa aton daw. Salamat kita sa mga taga-barangay San Isidro Haro. Upod sa kay Barangay Kapitan Ronila Waniza. Ngayong hapon kita, salamat kita sa pagpamati dira sa aton sa K5 News FM.
Alano, papati lang kamo da. Nasa kon sa radyo kamo, mati lang kamo da sa mga taga-barangay San Isidro ha, base madakpan kamo. Hindi kamo pagprisuhon. Ako di tagaan kamo isa ka baksang DTX Coffee Mix. Sa okay ka, may kapi ka. Sa mga kaki 5 solid nga tagpalamati nga wala nagalinhalin, wala nagaliso-liso. Sa ilang mga radyo kag naka-tune in, nakatutok permi sa Key 5 News FM 88.7 Iloilo. Kasi ikaw na ang amon madakpan. Nagadaog sang isa ka box ang DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka-Key 5 ha, diri lang sa kampiyon nga estasyon. Ang Key 5 News FM Iloilo. Nangapi kita DTX Coffee Mix, ipangapi naton ka healthy ini. Sa buong panahon dapat healthy ginakaon, gina-intake, ginainom. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Kung makahigop ikaw sa mainit-init nga kape. Na DTX Coffee Mix, mga singgit ikaw nga namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nasatisfy ang imo kaugalingon nga nakakapi ka, nakabuli ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee, nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Halabira Iloilo, kung gusto naman ninyo creamy coffee, mag-pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera o kon malunggay, that's why nga healthy. Creamy sa kay may skim milk, kang may creamer. Pre-bio coffee, creamy na, healthy pa. Kung maligo kita, gamit kita sang Klinika DTX sa beauty soap. Ay nagapamot, nagapaputi, nagapaprisko sa atong sinipamatyagan. Kung magpaligo kita, gamit ang Klinika DTX sa beauty soap. Kag nagapaputi, kag nagapahamot sa atong siningal lawas. Klinika DTX Beauty Soap. Pagkatapos sini maligo kita, pagtapos naton paligo, i-roll on naton para madula ang baho sa bayabas. Maghahamot naman siya sa Klinika Deo Fresh. Fresh na fresh, fresh na fresh. Ag-roll on sa Klinika Deo Fresh. Nagapaputi kag nagapahamot sa aton siningaylo. Kag kung magpamasahe kita, nagapananakitlawas ta, magpanamanyos kita sa Klinika DTX Herbal Oil. Klinika DTX sa Herbal Oil, mga ka-Key 5, mahamot na. Kay ti yara ang lavender kag lemon. Mahamot-hamot ang Klinika DTX Herbal Oil. Klinika DTX Beauty Soap kag Klinika Deo Fresh, DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Mga di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee o kung sa Lazada. I-dolong sa Shopee o kung Lazada sa inyo mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. Sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Salvacion Street, Pasig City. Prevention is better than cure. Balidok Ramiloy, samtang way pa ka mo masakit, magtumar ka mo sa DTX 500 D3 Bio kag Mighty C. Kay prevention is better than cure. Maposponggan ang mga balatian. Mabudlay bulngon kung nakabalatian ka na. Kaya nakita time ato sininga pagpangalagad subong edisyon sa ngalan sa Damen and Women of Key 5 News FM Iloilo, ang inyo ka-Key 5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Key 5 News FM. Ang himpilan